Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no lub hlis ntiaj teb kuj yog poob hnub tim 28 lub 6 hli xyoo 2020. Kuv los tham xov xwm cuam tshuam rau teeb meem kub ntxhov ntawm ciam teb Suav thiab India tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Uas ziag no cov teeb meem kub ntxhov nyob rau thaj tsam ciam teb ntawm Suav thiab India kuj sab zoo li tseem tau kub nruj dua ntxiv tuaj, uas thaum tub rog Suav thiab tub rog India puav leej tau xa ntxiv ntau cov cuab yeej tua rog thiab txhim tsa lub zog tub rog loj hlob nyob rau thaj tsam ciam teb ntawm no. Raws li xov xwm tau tshaj tawm ntawm ib tus coj tub rog Suav tau ceeb toom txog rau teeb meem tsov rog nrog sab teb chaws India, kuj yog tau qhia paub tias nyob rau caij nyoog ziag no Suav yeej yog npaj kom zoo dua txog rau cov teeb meem sib txeeb ciam teb ciam av nrog rau teb chaws India, cuam tshuam rau teeb meem tsam tshwm sim tsov rog thaum twg los kuj paub tsis tau. Cov teeb meem kub nruj ntawm Suav thiab India kuj sab zoo li tau kub nruj dua ntxiv tuaj thaum tom qab hmo 15 lub 6 hli xyoo 2020. Thaum ntawd cov tub rog ntawm Suav thiab India tau sib ntaus kuj yog tau ua rau tsawg tshaj 20 tus tub rog India tau tag sim neej. Ho Suav cov tub rog India kuj yog tshaj tawm tias yeej yog tej zaum yuav ntau tshaj li tub rog India thiab. Vim li txog rau sij hawm ziag no Suav thiab India yeej sab zoo li rub ntxiv ntau cov tub rog tuaj rau thaj tsam ciam teb, thiab yeej yog tshaj tawm pauj kua zaub ntsuab mus los hais tias tub rog ntawm ob lub teb chaws yeej yog yuam tseem ceeb rau txoj cai theem tua. Uas ziag no Suav thiab India yeej yog npaj rawv rau caij nyoog tsam tshwm sim tsov rog sib tua ntawm lub zog tub rog ciam teb ob lub teb chaws thaum twg los kuj paub tsis tau. Ib co coj tub rog ntawm sab teb chaws Suav kuj yog tau nquas hu cov nom teb chaws no kom yuav tau npaj tseem ceeb tiv rau teeb meem tsam kub nruj dua ntxiv tuaj, zoo li yeej yog muab hwj chim rau cov pej xeem nyob rau ciam teb coj los tiv rau tub rog ntawm sab teb chaws India. Yog tias tshwm sim caij nyoog tub rog India tau tuaj txeeb caij tsuj thaj tsam ciam teb ntawm sab teb chaws Suav. Txog rau sij hawm ziag no Suav thiab India puav leej sib iab liam mus los hais tias yeej yog yuam tseem ceeb tuaj rau thaj tsam twj kav ntawm ob lub teb chaws. Tiam sis kuj sab zoo li Suav yog lub teb chaws yeej yog xav tuaj txeeb ciam dej ciam av ntawm sab teb chaws India, vim tias ziag no sab teb chaws Suav yeej yog lub teb chaws lub zog tub rog loj hlob nyob rau hauv ntiaj teb thiab tseem ceeb yeej yog heev tshaj plaws nyob rau sab Asia no. Vim li cov teeb meem kub ntxhov sij hawm ziag no kuj yog tau kub nruj dua ntxiv tuaj, uas Suav yeej sab zoo li npaj rawv txog rau lub zog tsam tshwm sim tsov rog nrog sab teb chaws India thaum twg los kuj paub tsis tau. Ho ib sab ntawd teb chaws India tsis ntev tag los no kuj yog tshaj tawm txog rau cov xov xwm tseem ceeb, lawv yeej yog xav kom Russia xa cob ntawm ceev yam chaw thaiv cuab luaj nruab ntug F-400 pab cuam rau lawv. Ib sab ntawd sab teb chaws India kuj yog tau tshaj tawm lawv yeej yog tseem yuav npaj siab mus yuav ntxiv ntau lub dav hlau tua rog ntawm teb chaws Russia coj los tiv rau teeb meem kub ntxhov nyob rau caij nyoog ziag no tshwm sim rau thaj tsam ciam teb. Ntau cov coj ntawm sab teb chaws Suav tau hais tias teb chaws no yuav tau npaj rawv rub ntxiv peev xwm coj los tiv rau yeeb ncuab uas ziag no kom Suav muab hwj chim tag nrho loj hlob rau cov tub rog nyob rau ciam teb pauj kua zaub ntsuab rau India. Yog tias tub rog ntawm India nkag tuaj caij tsuj rau thaj tsam ciam teb uas zwm rau hwj chim twj kav ntawm sab teb chaws Suav, teb chaws India kuj sab zoo li yeej yog tau ntau zaug hla rau Suav teb rhuav tshem txog rau ntau cov yeej rog ntawm Suav, vim li Suav ziag no kuj yog sab zoo li iab liam mus los rau sab teb chaws India cuam tshuam rau ntau cov teeb meem ob tub rog ntawm ob lub teb chaws tau sib ntaus heev kawg. Ua ntej ntawd xov xwm ntawm teb chaws India kuj yog tshaj tawm muab hwj chim rau lub zog tub rog nyob rau thaj tsam ciam teb, uas yog tso cai rau cov coj ntawm tub rog India nyob rau thaj tsam ciam teb muaj peev xwm siv mos txwv tua rau yeeb ncuab. Cov teeb meem kub ntxhov ntawm India thiab Suav nyob rau thaj tsam ciam teb yeej yog tseem kub nruj kawg li. Uas ziag no tub rog Suav thiab tub rog India yeej yog ob lub teb chaws sab zoo li muaj thaj tsam ciam dej ciam av sib txeeb heev kawg nyob tshaj li ntau caum txhiab ntau caum pua xyoo no los, nyob tshaj li ntau pua xyoo los no lawm. Cov teeb meem kub ntxhov ntawm teb chaws India thiab Suav no kuj yog pib tshwm sim kub ntxhov dua ntxiv tuaj txij thaum lub 5 hlis xyoo 2020 no, uas thaum ntawd tub rog India thiab Suav kuj yog tau pib sib ntaus txawb pob zeb pauj pua zaub ntsuab mus los nyob rau thaj tsam ciam teb. Vim li txog rau sij hawm zaum no tub rog India thiab tub rog Suav yeej yog tau xa ntau cov tub rog tuaj rau thaj tsam ciam teb tiv rawv rau ntau yam teeb meem kub ntxhov tsam tshwm sim tsov rog thaum twg los kuj paub tsis tau. Txog rau sij hawm zaum no, ntau lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no yeej yog txhawj xeeb txog rau tsam tshwm sim tsov rog loj ntawm India thiab Suav. Vim tias zaum no Suav thiab teb chaws India puav leej yog ob lub teb chaws muaj riam phom nuclear huv tib si. Thaum ntawd yog tias ob lub teb chaws no tshwm sim tsov rog tej zaum yuav ua rau teeb meem kub ntxhov piam sij loj nyob rau hnub tom ntej. Ua ntej ntawd teb chaws India, teb chaws Suav thiab Russia kuj yog tau koom tsim tsa rooj sab laj daws teeb meem kub ntxhov. Ntawm no kuj yog qhia pom txog rau txiaj ntsim tseem ceeb ntawm Russia yog lub teb chaws nyob rau hauv nrab daws teeb meem nyob rau thaj tsam ciam teb. Uas thaum ntawd Suav thiab India kuj yog tshaj tawm txaus siab tshem tub rog tawm ntawm thaj tsam ciam teb rov los. Tiam sis thaum ntawd txog rau sij hawm zaum no kuj sab zoo li cov teeb meem India thiab Suav xa tub rog tsis tu ncua tuaj rau thaj tsam ciam teb yeej yog tseem tshwm sim ntau kawg li. Vim zaum no cov teeb meem kub ntxhov nyob rau ciam teb ntawm Suav thiab India kuj sab zoo li yeej txias tsis tau vim tub rog ntawm ob lub teb chaws yeej tseem tshwm sim cov teeb meem sib txeeb cia deb cia av tsis tu ncua. Xov xwm hais mus ntxiv, kuj yog vim teeb meem kub ntxhov nyob rau thaj tsam ciam teb, teb chaws Suav kuj yog tau caw cov neeg txawj tes taw MMA tuaj rau thaj tsam Xinza. Suav kuj yog tau tshaj tawm txog rau lawv tau sau ntau tus neeg txawj tes taw tuaj rau ntawm thaj tsam Xinza uas yog zwm rau lub zog tub rog pej xeem nyob rau thaj tsam ciam teb ntawm no. Tau muaj li 20 tus neeg txawj tes taw uas yog kawm cov tes taw MMA, kuj yog tuaj ntawm thaj tsam xeev Sichuan tuaj rau ntawm thaj tsam Xinza, koom tiv rau cov teeb meem kub ntxhov nyob rau thaj tsam ntawm no. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws xov xwm CCTV tau qhia paub. Uas zaum no cov neeg txawj tes taw ntawm sab teb chaws Suav uas yog kawm rau sab seem MMA no kuj sab zoo li nrov npe kawg nyob rau hauv Suav teb chaws, thiab yeej yog muaj peev xwm tau sib ntaus, sib tw sib ntaus nyob rau ntau thaj tsam hauv Suav kuj zoo li hauv ntiaj teb. Xov xwm no kuj yog tso tawm nyob rau caij nyoog teeb meem kub ntxhov ntawm ciam teb Suav thiab India yeej yog tseem tsis tau txias cuam tshuam rau cov teeb meem sib txeeb thaj tsam ciam dej ciam av nyob rau ntawm raws lub roob Himalaya. Cov tub rog ntawm ob lub teb chaws kuj sab zoo li tau sib ntaus heev kawg nyob thaum hmo 15 lub 6 hlis xyoo 2020. Thaum ntawd tau ua rau tsawg tshaj 20 tus tub rog India tau tag sim neej, ho Suav kuj tsis tshaj tawm txog rau cov tub rog ntawm lawv tag sim neej yog pes tsawg leej. Zaum no kuj tsis tau paub tias tub rog Suav puas yuav tau lawv txhim tsa ntau tuaj rau ntawm thaj tsam ciam teb tiv rau sab teb chaws India. Tiam sis ua ntej ntawd Suav kuj yeej yog tau lawv hais tias tau xa ntau cov tub rog tuaj rau ntawm thaj tsam ciam teb kwv xyaum thiab sim txog rau peev xwm tiv rawv rau tub rog sab teb chaws India nyob rau caij nyoog teeb meem kub nruj ntawm ob lub teb chaws yeej sab zoo li tsis tau txias. Txog rau sij hawm zaum no, cov teeb meem kub ntxhov nyob rau ciam teb ntawm Suav thiab India yeej yog sab zoo li tseem kub nruj rawv cuam tshuam rau teeb meem uas yog teb chaws Suav thiab India yeej yog sib txeeb ciam dej ciam av ntev tshaj li ntau pua xyoo los no. Ob lub teb chaws no kuj yog ob lub teb chaws muaj ciam dej ciam av loj tshaj plaws sib puab nyob rau hauv ntiaj teb no, uas yog Suav thiab India yeej yog ob lub teb chaws kuj sab zoo li muaj tub rog coob tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no thiab. Ob lub teb chaws no yeej sab zoo li muaj teeb meem kub ntxhov uas yog yeeb ncuab ntev los no. Suav thiab India puav leej siab liam mus los hais tias yeej yog yuam tseem ceeb rau ntau thaj tsam twj kav ntawm ob lub teb chaws nyob rau thaj tsam ciam teb. Uas teb chaws India ces kuj yog paub keeb kwm tsis zoo, ho nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ces raws li keeb kwm tau tshaj tawm qhia paub los, Suav yeej yog Hmoob tus yeeb ncuab loj ntev los no, thiab Suav yeej yog siv lub tswv yim rub niam rawv rau lwm teb chaws, uas txog rau sij hawm zaum no Suav thiaj li muaj lub teb chaws ciam deb ciam av loj kawg, kuj yog vim Suav txeeb lwm teb chaws los xwb. Peb kwv tij Hmoob sawv daws kuj yog tawg rog ntawm Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj, kuj yog vim teb chaws Suav yeej yog rub niam tsis tu ncua rau peb kwv tij Hmoob. Vim li txog rau sij hawm zaum no kuj sab zoo li tej zaum nyob rau ciam teb India thiab Suav yeej yog Suav mus txeeb txog rau thaj tsam ciam teb, vim Suav yeej yog sab zoo li lub zog tub rog loj hlob kawg nyob rau thaj tsam hauv ntiaj teb sij hawm zaum no. Thiab Suav kuj sab zoo li yeej yog rub lub zog peev xwm ntawm lawv niam rawv rau lwm teb chaws kom hwm yus los yog quab yuam lawv, kom lawv yuav tau zam txog rau cov teeb meem kub ntxhov nyob rau thaj tsam ciam teb. Xov xwm cuam tshuam rau teeb meem kub ntxhov ntawm ciam teb Suav thiab India kuv tham los tso tseg li no xwb, ua tsaug rau sawv daws los koom nrog mloog.